Broma a mi prima Vanessa, haciendo sonidos de pedos para ver su reacción. Bueno chicos, hoy vamos a hacerle una broma a Vanessa, a mi prima Vanessa, para que reaccione. Primero voy a mostrarle una sorpresa. Mira. Mira, le va a encantar a ella. Ven. Oye, ¿qué te pareció esta imagen? Qué fea. Pero, escucha. ¿Qué escucho? ¿Qué es eso, Santi? ¡Ay, es un pun! Reaccionó de forma exagerada. Chicos, reaccionó. ¿Qué está pasando? Bueno. Vale. Santi, ¿qué es eso? No se escuchó. Da. ¡Ay, qué pena! Santi. Chicos, reaccionó Vanessa. Busca el nombre que... No se escuchó el sonido. Jaja. Santi. Vanessa se está riendo. Ya, guácala. A ver, ay. Chicos, el sonido bien fuerte. Yo creo que es el final. Pues, por ejemplo, vamos a comprobar esta imagen. De seguro a ella le va a encantar. Mira, Vanessa, mira la imagen. No tiene nada, no tiene gases. Wow. Está súper cute, Claro que está súper cute. pero aunque está, bueno, está. Pero... Chicos, like si te gustan hacer bromas con tus primos. Bueno, amigos, espero que les guste este video. No olviden darle like y suscríbanse para este video. Bueno, comenta qué bromas hago a mis primos. Bueno, a mi prima Vanessa.